tātou Tapuaiga le atua. A wā ua whanau mai o i tātou le tama, wa whoina mai mo i tātou le atalii, e lona ua le mālo, e ingoa whoi o ia o le sirisiri ese, o le whaipule, o le atua mālosi, o le tamā, o le whawavau, o le alii o le while mu. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua tō tasi pa iae, le tamā, le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia, o le atua lau fio e au le mana ma le mālosi mo lava, o le atua fo i lau fio, o le na whaia le langi ma le lau langi, na e whaia fo i le tangata i lau lava whaatusa pa ia, o le ua vea matau si mea o lau foanga, ma le wha moe nei loa e le tangata o na ola vivi i atu i lau fio. Tala pui o lo mal Tapuaiga le ni Afiafi, wha waula mātou Tapuaiga, ulu whale lau e kālesia ma lau whanau whātua. Se o mātou whaia le taulanga o le whawhitai, le whamanu ma le whanetanga. Ina o e momori mai lo mātou soifua le ni Afiafi ma le manuia. Ai pangalawa lea le li ie, langona ina pea lo mātou whatau waa ma le lea atua whale anganga i o ruma, o leo ua mātou muai wala au atuai i lau fio. Se ia fio maia e alai lo wanganga pa ia. E tautolua ina ma whapai ina o mātou tangata Tapuai. Nei o mātou whaia ele nei Tapuaiga le awa ma le whaloalo e te tauai. Ma ia i watuai mea umai le whasirisiri ina o lo lava vi inga e whavavau. O mātou tatalo, e alatu le suafa mamalu o Yesu ke riso lo mātou wari ima lo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o le tusi pa ia, tusi filia ma le whengenga tuai, o maua mai le tusi o le profeta o Isaia, a lona matau po iwa, la o whaitawina ma le whaupo e lua, e whangata mai le whaupo e fitu. Isaia o lona matau po e iwa, whaitau mai le whaupo e lua, se e whangata mai le whaupo e fitu. Whawhonga maia, o awhionga pa ia alo tātou utua. O le nuu na sawa vali, i le pōli uli, o lātou i loa le malama tele, o e sa nofo i le nuu, o le ata o le oti. O pupula mai a te i lātou le malama, o e whātua tele ina le nuu, o e whā tele ina lo lātou fia, lātou te fia i o ruma, e pei o na fia i le sele ngā saito, e pei o na oli o i lātou, o e tufa vete. A wā ua e ngā uia le amo o lana avenga, ma le sasa na ilona ua, o le to'o o le na sa wā ia i a te ia, pe o na whai le aso o mitiana. A wā se e vai uma o e ua wha se ina, ua taa lili i le taua, ma le ofu ua lilo ia i le toto, e susunu ia i mea, e whai foi ma whawhia o le afi. A wā ua whanau mai oi, mo i tātou le tama, ua whaina mai mo i tātou le atari, e lona ua le mālo, e ngō whoi o ia o le sirisiri ese. O le whaipule, o le atua mālosi, o le tamā o le whawavau, o le alii o le while mu. E leise mea ngata mai ai, o na tele o lona mālo ma le while mu, o lona mālo le nofo ali o tā vita, ma lona mālo. E whātu mauina, ma wha mausali, i le wha masinonga, ma le ami o tonu. E a fu mai i ona pō e o i le whawavau, e whaia lea mea i le mai le ngā, o le ali o au. Wha manuia mai le tua, e ala i la tātou whaitau ma whaalongolongo i ana whionga pa ia, ma ia tū maua tupe ia te ia lona lava vi inga, nei se i o le whaavavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. O mo le matua le launga mai le tusi sa whaitawina, mai le whenga inga tuai. I saia matau po iwa, ai o whaunga ina le whaupu e lua e whaima matua, whaafonga o te toi whaitawina.
O le nuu sa sava vali le pōri uli, wa la tō i loa le malamalama tele, o e sa nonofo le nuu o le ata o le oti, wa pupula mai a te i la tau le malamalama. O le manatu au tua le la unga, e tu sa ai ma le whasinonga le tusi whaitau waso e whapea. O le atua e maua ai. O le atua e maua ai. God has. O le manatu au tua le nei aso e fōringa mai, o se tali se fisili e whapea. O whea e maua ai. O le atua e maua ai. Wa na o le atua lava e maua ai. E uina e le o matua manino tele i le tali. Ale manatu au tū. Po le atonu se vaenga o tau sa ili. Paule mea ua manino. O le maua mai le tali o se sa idinga o lo fai. E maua mai i le atua. Ai le atua e fisili ingia foi. Le tasi leo na atura o le atua. O le atua mali e le loto o le tangata i mea le uma. A fai foi o fisili. O le winga o le tangata le mautonu. O le natura o le tangata whememe ai. A o le maasani foi o le tangata le whaalongo ma le leu sitai. O ai lava i mea uma. Lewa ona tatau ona sila fia mai loa. Wa toi fisili. Ma toi fisili foi. Le ata lea ua o iai le nuo o le atua. E pei ona whaita wina mai le vaenga. O le tusi o le profeta o Isaia na whaita wina nei. Wai se tū langa le mautonu. Ai meise ma e ala mata upu e valu. O lo ta lau ai e Isaia le pangatia o le ao o le nuu o Israel. Whātasi ai la malanga salatele a le nuu whiriwhiria o whaia. Ina watu ua Israelu le atua na o la tau osi whengainga. Ai wha moe moe le maalosi wha fita o suria. O fōringa o le te ena o le pule wha tupu a le atua. Le vaivainga wha le tangata. E tō singa ngō fia le loto i le mata ngō fia o le maalosi wha le tangata o mea mawai. E pei o le ila o le samao a inga o suria. Le tioa a fisili. Ma ua fōringa mai ua le mautonu, po whea tonu e mauai le tō manga. Wa sava vali le pōri uli, ma o lato i lalo, ina ua ngalo le atua. Pei tai o le winga leo le tali e pei o na au mai le vaenga o le tusi sa whaita wina. Pei o na manino mai le whai upu o whaia mamatua. O le nuu sa sava vali le pōri uli, wa lato i loa le malamalama teli. O e sa no nofo le nuu o le ata o le oti. Wa pupula mai a te i la tau le malamalama. E uia ina vaia le ata o le alofa a wai o le atua e ala lana whamasinonga amiotonu. E iai pea le wha moe moe, e tongo pea maalama. E le pō pea se nuu. Le nuu o sava vali le ata o le oti ma le pōri uli. O fōringa wa aia o le te ena i le tangata o le alofa tū noa o le atua. Le alofa tū noa lea whai mai e whaato tele ina ai le nuu. E whaatele ina ai le fia. Le whaatusa ai la ngona o le fia i le sele ngā saito. Ma le tufa tifuaina o le vete. O le ngausia o le amo. Ma le sasa na ilona ua. O le pine whaamau o le manu malo. Le tali i le mautonu. O le atua e mau ai malo. O le atua e mau ai le mapusanga o le ola tātao mia ma le whaapolongaina. Whai mai le tasi upu o le atunu. E tuu maa. Ai maa i a au. Wati ia e Israelu le vai o le ola. Ai elipu nā vai mātūtū e le maua ini vai. O na wha solo loa lea le profeta, ma wha matala le Mesia. O lea ua wha uina e peo na wha talitali iai le Israel.
e ingoa i le sili ese, e ilona ua le malo, o le faipule, o le atua malosi, o le tamae, o le whaavavau ma le file mu. E ti ngā o na whaale tonu le tangata, e ti ngā o ngā sala le tangata, e ti ngā o na le tausi whea ngainga le tangata. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale lava o ia. Nei mea ua whai mai le perefeta, e whai ai le mai le ngā o le li. Samoa e malau whaafonga Tapuaiga le ni Afiafi. O lea foi se whamanatu o le tala le leimo i tātou uma. O a whaafita auli malu i tau o tātou whea ngai mai tātou. O lea ua whamanatu mai le fionga le atua. O na o le atua e mau ai le tali. Only God. O le mau tonu o le mawhauwhau. O no suinga o ngā solonga o le lalolangi o tātou vaia. O taua ma whaamai. O le soifuanga ma mea o tutupu i te tonu, le loto i whale o ainga. E lui te wina ai pea le soifua whale anganga, o si o tātou o tunu. O le sau foi o le silefia wha teknolosi, ma nisi whawhianga wha ona po nei. O fōringa mai o ni tali, ia mo i tātou whawhita au. O le fisosoania le tala le lei. Ia tātou sa ili le atua. O ia lava e mau ai le tali, mau tū. Lona lava alofa tū noa e mau ai le mapusanga, i tū waso e pōliu i ali mawhauwhau. O le malama e susulu pea i o tātou lotu. Aina ne tātou pa ui le vaivainga, na o le nu o le atua. Wa vea le maalosi ma le tamao a inga o suwia, ma ala e tō sina ai lotu. Le maalosi leo o tele ina sui, tū langa i taimi o mafutanga wha le a inga. I lotu afiafi ma tāpua inga i tae au. Pei ona masani ai lo tātou o tunu. O sui tū langa ai le lotu, i le aso sā manisi o sauninga i aso o le vai aso. O le whiau le tala le lei. Samoa e Falevaai le tua. Eina nei avea, wana o se upu e tusi. E le mawhai una ula inda, e nei o tātou tangata. O Yesu ke viso lava, na mau ai lo tātou a wanoa i le ola e whawavau. E ala i lona soifua ato toa malo na mariu toi tū. Pea o tātou whātua tua i a teia ma le whamaoni. Ia tūmau atu i le atua le vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Tātou pese le atua i le pese, lua se lau tōlus fulu. Lua se lau tōlus fulu pese tātou toi pese. Oh
tātou tausanga, o le talo le whawhetai, whātou i senga, ma mamoli atu o tātou manao i le atua. Tātou wifo ma tatalo i le atua. Le tuaelo mātou ta mai whawavau. O le atua lau fio, o lau fio foi o le atua o le alofa tu noa ma le alofa muti muti vale umalava. O lo alofa whaaria leo e moli mai ai le soifua o lau whanau. Lo atu nuu, lau e kāre sia i le nei Afiafi. Se o mātou whafoi atu le vi inga le whamanu ma le whaneatanga i te tau mo lau fio. Whawhitai ta maa. Wa lo manuia lo atu nuu, lau e kāre sia i lo whaatasi mai. Pea i ngaluenga matiuti, sa whea ngai ma lau whanau i le nei ato. Whawhitai o lo manuia lo atu nuu, Samoa. O lo manuia i mātou uma whapea ta māma tina mātua. Ma tā whale lotu, ai meise i tūtina uma o lau ke alisia, se o lava i a mātou whanau. Whawhitai lo lofa malawanga lei, le nei uma whai eio na mātou whawau le Tapuaiga māsani a lau whanau i le nei Afiafi. Whawhitai ona le tele o lau tamau a inga whaasoa mai o ma whai eio na whaatino ino o mātou manao i aso whaiso. Whawhitai le ola mana mālosi whawhauina i le aso ma le aso. Whaatino ai whaiva matiute ua e walawina i aile soifua ma le ola o lo atunuu ma lau i kālesia. Whawhitai tā leni manga waa ua e whaatamau ainga ai le mātou wola. A wā le tautuaina o lau whi au ma lau ngaluenga. Whawhitai ono si o mātou atunuu o Samoa. O whai mo mātou tofi a wā lo lofa lava lea ua e pui pui mātou i le tele o wha mai pipisi. Lo wā whia i neide lau langi atoa. Whawhitai ona wā whionga pa ia, le umalona o ngā mo i mātou. E a wā i mawhaatonu i mātou, i nei o mātou i loa na sawa vali, i ala e tusa ma lofi na ngalu. Lia pēla o whio ono loa nganga pa ia, e tautolua ina lo mātou whatau wā. E au maile mautonu i taimi mātou te le mautonu wai. E me sei on musumusu ina o i mātou i whai unga mawhiwhilinga e tonu, ma sao mo lau a whio. Ala mātou whawhitai sili, o le tongi ola pa ia na saunia lo walupele o Jesu Kiriso. E ala ilona soifua foina, mo le whaamangaloina o a mātou ang sala. A o le whaolatanga mo le lalulangi ato. E tūmau atu pē lau whio le whaamanu ma le whaneetanga, ma le pule au au malava, le isa i o le whaavavau. Le atua mi o tō nue, o lau whio e tonu ma sao au whaamasinonga o malava. Wa tulasi lava lo alofa ma lo wangalei mai ate i mātou. Ai wale tu sa lava ma la mātou tali atu i lau fio. Wa ua mātou wha mua me le tino nei, ai whātua tua na i lau fio. O mātou whai tau ma malama i au awhionga pa ia, a wale tu sa lava ma mātou whātinonga. O mātou le wha maoni fo i o mātou tiu te whai. I te tonu a inga nuu, ai mai se lau e kālesia. O mātou wola i se o langa tustusi lima, ma tuai fua ina o nisi o tangata, o a vea ai mātou ma pāpupuni o le ola Tapuaiga atu, a nisi tangata mo lau a fio. O whātumutumu lima foi la mātou au nanga i lau a fio ma lau ngaluenga. O lava i o mātou tiute, wha mātua. O le tonu lava la mātou au au ma la mātou fautua i whanau. Ai o tupu pēr le whemisai, ona o mātou le manatua loa lofa i ate i mātou. O tai sei nai lo lātou wola, na ua mātou whaia whiriwhiringa i le vainga tangata, ai whātuatua na i lau fio. Ta maa wha ngalo lo atunuu, ma mātou malava, a wai le lava se tasi o le nei fonga e tonu masao i luma o lau fio. A vei ele toto pa ia lo walopelo i Jesu Kiriso, na whaamaringi ina i lunga o le sātau, nei i mamama ngalo ai mātou. A wao mai pēla o fio ina i o mātou i loa o na sala mō ma le anganga ma le whamaonu, ma le loto atu i lo fina ngalo. E atua whaafonga tā loi, o lau fio lava e mali ei o mātou manao i mea le iuma, o mātou walau atu i lau fio, se ie lofa ma whamanuia mai le nei Afiafi. Si ngā taulanga alo atunuu, e iai lava le lofa ma le angalei o lau fio.
Whamanuia le li ie, I si o mātou atunu I ona tai, wale whenga iai ma whafuinga o lo mātou atunu. Fo ai ma whauwhaunga le rei, ia te I lātou, a wale whenga iai ma tiute, ma whaiva ua e tutofi ai. Whamanuia I whanau umale ne atunu, lo mātou ali ie, tama whanau o whawhale le malu, I le awhioanga ma le awhioanga. Mātunu I whafo ua e sila fia, pui ma tuli lo aina e lau fio. Whamanuia na I o mātou a inga siasi mai, o mātou whai Tapuaiga whaatasi le ni Afiafi. Whaatasi le atua ma fufuanga uma o whenga iai, au asiasi mai I si o tātou atunu o Samoa. Whamanuia lau fio I tātou tangata lotu uma a lou atunu. Ma tā whale taitasi uma lau e kālesia. Ia maua pēle fia e tautua ai lau ngaluenga, I so o se tu e sila fia. Ia iai foi lo wanga le lei tu tino uma o lau e kālesia. Ti a kono mawhtanga tamā, mawhtanga tina o whai pese, au tala vau wha pēle a onga sa. Whamanuia I mātou whanau, au whenga iai ma o aonga, ai maise ngaluenga I maua pē I la tau le ola fina finau, o mea le lei, ai a sili ai ona ola matatau I lau fio. Mātou mana tua nisi o lau atunuu, ma lau e kālesia, o loa whea ngai mamai o le tinu. O nisi fōi o whātauto lia ia inga po maoto ngase, ia anga le lei atu iai lau fio. Whamanuia isi o mātou atunuu Samoa, I ona lau whanua mo lona ngā taifale, ai maise ona tai, ina ia whai unga I tusa ma lau fina ngalo, a wā se manuia o tangata lau teli. E lalo langi vevesi ona o whaamai, o lo pepesi nei, e malu pui a pēa ua awa lofa, si o mātou nei atunu. O a mātou tatalo ia, whaatasi ai ma tatalo le oa le loto le tangata lava ia, o mātou o foi natu, ina ia whai a pēa iai lo fina ngalo ai leo o mātou whatawanau. O mātou tatalo, e latu le swafa ma malu Yesu ke riso lo mātou ali I ma lo mātou whaola. Ao le manuia ma le fide e mua lau fio le atua le tama. Le alofa sili ese o Yesu ke riso lo mātou ali ma lo mātou whaola. I le ma le mawhatanga vāwala rata ma lau fio nganga pa I ai. Ia tū mau mai lea I o mātou lunga, ma lunga o lau fōwhanga nei, se ia o le whawavau lava. Amen.